Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu ekkán mouzu loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Añí yiántu hotún age aziya ekkán 5 minit hotá zegen, ARSA logo lagaiya kissú hotá hoiyé dé, hotá golai diyé dé. Endilla ekkán video añí save gorí tulí diyí. Eçé bout zone bout dhoilla gorí comment ot hoi aiccé. Sóiyi. Yar baade zaiyóre ze bái báiye niki Mongdu townor atafacor kissú hotábattára hoiyé, óito fare hók ó asé. Eçé kissú hókor bútore nahók golai diyé dé yó asé. Tó nizor zalla niki bála ofán hotábattára hoiyé, talla burai ódde endilla hotá yó goli aiccé eçé. Tó yíanolla zok, yar baade bái báiye WhatsApp ot mazé sibiyóre hotá gín hoiyé dé eçé. ARSAr logo lagaiyóre ze báiye niki goijjé, yián fura duniyair muúntu ekkán gollot goijjé. Ekkán nizor koumor ziín niki freedom fighter asé, ítarare ducmoni goijjé. Zodi ezazot nodile amire, ezazot dile honó hoó noforer. Ítarar videor abasore of gorí feli baade bái ubar hotáre golai diyóre, ARSA logo loiyóre edit goríyóre duñron mani yián ARSAre ducmoni gorón. Hotá buzí faijjó niya? Hotá hoiyé dé sóiyi. Añárar koumor bútore ziín niki ducmoni gorér nizor koumor, Rohingya koumor freedom fighter olla, Buddhist hókumot loiyóre miliyóre, ar Mogor, Mog bagi loiyóre miliyóre, terrorist ókkol loiyóre miliyóre, tóile iínor sombonde ziín niki hoiyé, iín borabor hoiyé, báiye úñciyari diyé, nosiyot goijjé. Mogor o zaga ma uán asé, e zaga ma yián asé, iín tuáñra di felor, endilla gorí nam dóri hoiyé de iín, direct fura koumor muúntu dahái diyé fán endilla óiye. Tóile bái báiye hotá sóiyi ziín hoiyé, iín añí onoráre abbar fúnaiyum, onoráre yián añí yó fúniyum. Hotá buzí faijjó niya? Hotá ziín niki cúndor hoiyé, iínore muúntu ainní de ehón. Fúni baade, yar baade añáttu zaiyóre kissú hoó foillé añí hoiyúm, onorá agottún yián fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí ekkán message dir, onorá fottí báiye amol gorí fúniba. Yián honikka loi adati ducmoni yó nai. Adawati ducmoni sára yián sóiyi gorí hotá yián hoóidde, onorá fottí báiye fúniba, amol gorí bóli añí acá gorír. Ki hotá hoitó sair hoilé hás gorí ore ziyán niki Mondu Aijjafara asé, Aijjafara Foirar fua uggúa ar uggúa Mole Jamal. Baade ar uggúa Haruinna, ar uggúa Boillafarar Manur Cukkuror fua. Toi tuáñra gorór de hás yián to bála no gorór. Hó, kiyólla hoilé onora, tuáñra farattún Mog bagi manúic ókkol beggín dóri dóri, dóri dóri ore mani koit gorí félaiye, oinno mikká dourai di félaiye, dourai donor fore zar zin ze zikká fare kikká giyé goi, tuáñra ahérottú ki goijjó, ítarar sóo sombot zin accíl, soil fas zin accíl, decó beilla zin accíl, tuáñra fottí zone nam dóijje de ine dhahaiti gorí gorí onora tuáñra górot loi giyé goi. Mog bagir baza di diyóre. Te tuáñra Mog bagir net gorór, Mog bagir tabbegiri gorór, samsagiri gorór. Te onora górot di hás yián bála no gorór. Onora sóor fore onora bála rastat aibó goi. Zodi mumikká, nam dóijje de manúic ín zodi mumikká endilla zodi hórkotor zari rakó de tákile tuáñrar anjam hondilla foóñsibo de Allah alam zane. Toi dusra lomboror mazé Mondu Acikká fara ma hoó de zaga yiánor mazé tuáñra Sáñti báiyain de ziín niki hátgana lorasára goijjíl, éçe hon hon sáñt diyé, fáñt diyé, hó hoiyóre, háñya ói misá hotá hó hoiyóre, íinoré tará Mog bagiré dóri dór. Hás gorí boilla farar cúkkuror fua, manúror fua zadde, tui de bála gorí sinibi añáre, añí toré forisoi di. E hoóidde íba honnúa. Tar háyat giyé de, zindigi giyé de, gáñth báite báite. Bangladec loiyóre belek ham goitté goitté. Te tar bafo ki goijjé de, Bangladecor mazé, Teknafor mazé gór accíl. Bormar theki no fari, Teknafot aigil goi. Teknafor eska halor biri sari mazé no bira, yíantu mal manúic tuli, mal fottor tuliyóre gór boilla fara loi zaiti, kintu amar ar dhailiyóre ekula ati. Buijjó né? Hás goríyóre añí tor no goríyóre 2000 bar aiccí diyó asé. Tui añáre honó aijjó no sinós bála gorí. Tui ehónor mazé tui Mog bagire sain-cagiri goródde, netgiri goródde, koumoré dúka doódde, koumoré lagai di diyóre zulúm gorá foódde, yiánor mazé tor amjam ki óiye de yián tuiyó nize zanos. E boilla farar cúkkuror fua, manúroré hoóidde, buijjó né? Feta, ya fet accíl íba goli giyé niki fet íba asé, fet íba mazé sorof bicí óibo holla tor fet íbat. Hotá buijjó né? Tui sorof ore ki ói zagói? Bála rastat ai zagói, mumikká tor ar ki hoó no fare fán. Toi eddur óile tuáñra añí hoiyí de Aijja fara, Boiccu fara, yá baade Acikká fara, Boilla fara, iín tuáñra e fara iínor maincé añí nam hoiyí de iínor, ere kessú nam no dóri diyé táibo, nam búli giyói. Ar nam dóijji de ítara. Hás gorí tui moloi jamailla, tui moloi hoódde no né? Tui din hondilla din Islamor alem boinnos hoódde no né? Dojjalor ham ká gorós tui? Tui hondilla moloi jamal? Tui hondilla moloi? Moloi hoóde íba. Te elóm foriyóre alem bono de, tui dojjal ká boinnos? Cóitanniye foijjil to 9 lak bosór elóm foriyóre, aijja ítar fiçe goré Azazilor gattí uçí giyé goi. Moloi jamailla toré hoóidde. Aijja farar moloi jamailla, Harun, foóirar fua. More, argó Harunniya. Tarfore Boilla farar cúkkuror fua, Manúijja. Manúijja toré de bicí córom, córom lager. Tui de bicí gomor hálot accíli. Ehón endilla kó giyós goi. Sóor ore ki ói zagói. Iín añí direct par, iín nize bazi dite buwais, ar zonor buwais no. Añí tor hórkot, tuáñra iínor hórkot begi zaniyóre hoóidde. Noóile no hoói aito hoó. Eçé Aijja farar báiyain táibo, Boiccu farar báiyain táibo, Acikká farar báiyain táibo. Añí hoóidde hotá yián no hoóiyore honikka no, hotá hoóidde no hoóiyore honikka etek gorí fare no só. Añí sóiyi gán hoóidde hotá yián. Ar hotá dórile ar, buzi faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya báiyain. Onorá fúni faijjó. Yián óiye de sóiyi hotár sóiyi bidiyo. Foóila ziyán niki añí onoráre diyí, yiánor mazé ziín niki hotá hoiyé yiánot, yián koume hondilla, hondilla torika loiyóre buzibó de. Yiánolla bóli onorár motamot saibólla bóli diílam. Tóile onorár motamot loiyóre, añár motamot loiyóre ek óiye. Yiánolla bóli añáttun yiánoré abbar onorár muúntu wapes abbar aá foijjé. Uánor fisé fisé yiánor mazé aá foijjé. Tóile hotá yián óiye diya. Uánor mazé ziín niki hotá kessú asé, yiánoré iín córbodái gollot. Éçe kessú hotá hoiyé de iín bicí gollot óiye. Koumor fáida noóibo, luksan baade. Hotá buzí faijjó né? Toi cúkuriya báiye hoiyé de yián añára bicí cúkuriya goijjí. Hókkan hók zahir goijjé. Éçe baade báiye hotá hoiyé de na. Tóile ze báiye niki ARSA logo lagaiyóre, ARSAr bidiyóre, ítarar hotáre estop gorí hotá yián golai diyó. Tuáñre ki tonzimor torfóttu ki ezazot diyé, náki ezazot nóde? Yián ekkána gorí añár bidiyo zodi fúnodde zodi óile one hoi aiccó. ARSAr torfóttu zodi ezazot diyé de zodi óile becók cúkuriya. Añárálla honó muckil nái. Zodi ezazot nóde de zodi óile, ar tuñí ARSAlla bálai daháiyoré, burai goijjé de yían añára buzíyum koume. Háli giyé aññí ezzon no. Aññí zehón yián zehón giya gorí diyí, tóile bout zone bout dhílla goríyore hotábattára hoói aiccé de eçe bútore asé. Toi yíanolla hoóidde, ó báiyain, ze honókkan ham koumor nozoror mazé hóraf nuaiyé de, endilla goríyore ham goríyum. Ze honókkan ham. Toi añára lougú lagaiyí, lougú yíanor mazé fura koumor hók asé, thík asé, lougú yíanot. Mogor fura koumor hók tákileyó, eén eén zagar mazé añárálla hók nái, bena ezazote añára honó kessú yíanoré bebohár gorí nofaijjúm. Toi yíanolla bóli aññí onorár hañsé ekkán aros gorídde báiyain, onoráre honó aziya gail diyóre, giya burára hoóiyoré, endilla gorí hoóidde noó, añáráttu yíanoré bicí úñciyar gorí raá foribó. Zodi ezazot nofailé, honó hálotor mazé añára am pablikor hotár mazé yían añára honó hálotor mazé golai nodiyum. Yían ekkán kúb dami ziníc. Lougú íba banaiyóre, aníyore, uggúa tonzimor nam aníyore, duniyair muúntu ainté hodin ham gorá foijjé, hodin hoctho gorá foijjé, iín Allah baade kiyé hoi nofaré. Toi yían meénnot goijjé de íbattún hámaka ezazot lowa foribó. Onorá aindar mazé hámaka Allaye zodi basai rakíle onorá ezazot loiba buli acá gorír. Yárbaade zaiyóre ze báiyainunor nam neki bái ibáye loiyé, onorá aijjó foijjonto zodi Mokdumor dhula boni kessú nizor mufatokolla, nizor kessú faidailla gorór, kal kiyamotor maçor mazé tuáñra juab ki diba? Yárbaade duniyair uore tuáñrare eén sáñza di maribó Rohingya koumor fuainde. Éttor mazé Moge honódin basaibó né? Ar Moge aiyóre tuáñrare tuaiyóre basaibólla aái faribó né? Mog iín ziye Mogore tuáñra sáat dór, Rohingya koumor bútore ziíne neki Mogore bodda dhahór, Mogore dulabái dhahór, Mogore mamu dhahór, ekdin tuáñrattún Mogor fothó saibólla tuáñrattú azzu lagibó. Becók iín añára adde tuáñra ze Allaye banaiyé, e Allaye gorí fare. Tuáñra eén thaijjó néki? Ítara ki gorí faribó Arkanot? Fathi, musolmanor íbaye ki gorí faribó? Añárar íbaye gorí faribó de, eén hoódde ri. Honó hálotot no. Hale óri bóle hale bou. Noiya noiya bouwor noiya noiya rong. Furan óile mottor gola dhong dhong. Mog hoóde iíne tuáñrare noiya noiya foila cúrur mazé tuáñrare eén lebel diyóre tuáñrare ador muhábbot gorér. Mogor ekkaná gorí zudi unnúic bic zudi óile mottor tuáñrare ki hoibó de? Ódode kola baade hotá no hoibó, Rohingyar nam no táibo. Óine? Ene kualor zuragán sai saiyóre di felaibó, zoçor zoçor. Yián hotá mone rakíyo. Tuáñrare dibo de agottún. Zetará niki sáat no de, ítarare di no faribó. Ítara baádul morot fuain dé tolla. Ar tuáñrare ítara dibo dibo. Ar Rohingyar fuainde, fuaindóra tuáñr dóra háile nam iín loi, moloi, zoloi, toloi, moloi, mastor, fastor, bañl, tañl, iín ziínor niki nam hoiyé, iínor zodi, iín zodi ódode eddheres loiyóre muúntu foijjé dé zodi óile, Rohingyar fuainde ki goríbo? Deikkó to. Oinno oinno decót mujahede hondila goríyore munafek ókkolore ducmon maijjé dé onora deikkó to. Ene cúd dóri buá garaiyóre, eddúr dur dari ola, dhoóñr dhoóñr fori baindá, zubba gat diya, índilla Maincóre keéngorí maijjé dé? Eddurot gotgodai gotgodairé maijjé dé. Rahámot sára. Areggúa deikkó né, ducmon hoóde inoré hondilla mare. Baijjai mari noféli baade úde dola marar mazé mari félaiyé dé. Cílor dola marat fura koume mari félaiyé dé, yián deikkó né. Yíaiyó sáñza, kanuni sáñza, índila ókkol ítara ódde bañdíyoré raikké dé, ar ítara índila íin cíkiyóre aiccé dé moidanot. E ekkán hotá mone rakíle ar kessú hoó noforibó añáráttu báiyain. Te onorá eddúr óile hotá iín mazé thani kessí loiyóre dilor mazé dhor rakíba buli acá gorír, ar nodhorailé muúntu aró kessú gorí faillé goró, ar gorí nofaillé decóttun ze farat asó é farattún ódde Mogór fúañti zaiyóre éçe Mogór fúañti bocot bari goríbolla kucíc ókkol gorógoi. Dhor norakíle uá, ímmotola kúala ailé ere. Ar ímmotola zodi nokúalodde zodi óile, ham yían eddúr ot estop gorí, tuáñra zedúnor nam dóijje, edún beggúne tíaiyóre, ó bázi ókkol añára goijjí din goijjí né, ehón óite añára nogoijjúm, e ham yíanottú añára durá aigígoi, tóile añára e foijjonto fura koumor fúañti sát diyum. Eén hoiyóre bidiyur sáte hoi aibá. Zodi nuaiyódde zodi óile, ek, dui, tin, sair. Sairor matát tuáñra foijjó. Ruáingga koume eri nodé, yián hotá mone rakíyo. Ruáingga koumor fuainde eri nodé, ham goré dé hondila, asté, asté, asté. Hode masó nomorok, faníyo nofúok. Eén goríyore goré dé, Ruáingga koumor fuaindór political siyasot naingari, ín bicí mockil. Honó Mog Bormáye, honó kiyé dóri nofaré. Duñtte, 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 duñtte zodi mori zagóiyo, Ruáingga koum gúmottu uçíyore eñgóre gaa musoran de diya, binná fodorot uggúa, e gaa musoran diye fán. Mog Bormá zodi duñtte, duñtte, Ruáingga koumor ducmon ókkol zodi duñtte, duñtte uri faredde re, uri zargói de re, Ruáingga koumor fuain ziín néki hókolla sinta bábona gorér, ítara gaa musoran diye fán. Ekkán hotá mone rakíyo. Argín kessú mone raká noforibó. Yían mone rakíle óibo. Añí uggúa sóñço maincór hotá hoóidde yían. Acá gorí zeddúr óile buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share.